Weto to zdrada narodowa, weto to zdrada interesów polskich, weto to zdrada polskich przedsiębiorców, rolników, wspólnot samorządowych. Nie można do tego dopuścić. Wzywamy wszystkie siły polityczne do połączenia pracy, wysiłków na rzecz zablokowania głupoty premiera Morawieckiego, który pod dyktando radykałów spod znaku Solidarnej Polski chce doprowadzić do zawetowania pieniędzy. To nie jest enigmatyczny budżet, to nie jest enigmatyczna wspólnota. To są żywe pieniądze, które na odbudowę po COVID-zie są po prostu Polsce potrzebne. To są pieniądze dla wspólnot samorządowych, rolników i przedsiębiorców. Weto to jest zdrada narodowa według nas. I wzywamy Jarosława Gowina, który wydaje się myśli podobnie jak opozycja w Polsce, jak większość Polaków, że członkostwo w Unii to jest wartość, że trzeba sięgać po te pieniądze i nie warto iść drogą beznadziejnego konfliktu i wymachiwania szabelką, żeby opuścił obóz zdrady narodowej. Trzeba opuścić, panie premierze Gowin, obóz zdrady narodowej i nie wspierać tych, którzy doprowadzają Polskę do skraju głupoty, a za chwilę może bankructwa.